siyasiy mabüslerni serbestke öyle bir çıqarılması, qırımtatarların men aytam, tek öyle bir umumiy ukrain grajdanların degil de, ayrı qırımtatarlar aqqında aytam, işte, bir danesi şimdi öyle bir çıqmadı, Ahtem ağadan, İlmi ağadan soñ qalğanları, yazıqlar olsun, mına türmede, türmelerde oturıp, tek bir qaç dane, mına Nariman olsun, daa Birinci bu Aqyardaki bizim arqadaşlarımız, olar endi işte Ukraina tarafından areketler, yapılğan areketler sebebinden degil, olarıñ işte mına bu işğal mahkemesi olarğa bergen işte vaqtını oturıp serbestlikke öyle bir çıqtılar. Onıñ içün bu meseleler kene de açıq qala. Ve yañı yılda, elbette, olarğa qaytmaq kerek, olardan başlamaq kerek. Çünki o qadar ol bu meseleler etrafında, mına, meselâ, Yuqarı Şura, Ukrainanıñ Yuqarı Şurası alınacaq, mıtlaq alınacaq qanunlar etrafında laf etsek, o qadar çoq aytıldı, endi artqa, menimce, yol yoqtır. Endi halqımız o qadar onı bekley. O qadar neticesini körmege istey. Ya da Ukraina devleti onı yerine ketirecek, ya da açıqtan-açıq aytacaq, beklemeñiz, olmaycaq. Ve halq oña işte qıymet kesecek ve, elbette, aytacaqlar böyle. Amma öyle onı bir, nasıl aytalar, bir mıhqa asıp öyle bir tutmağa iç de endi çare yoq. Çünki ne qadar çoq bu meseleler Öyle bir açıq şekilinde qalsalar, o qadar halqımız ümütini coyacaq.